Dereng puput bapanyané. Ngrauhin. Sadurunge paragat bapanipune mapitutur arep tekenang I Luh Sari. Semahnyané nyelang. Kacaritayang titiang jani memenipune bareng tuah nyelag galah kading somahipun. Cening ayu nanak bibi Jaga mapitutur ring Nu Luh Sari, nah kene Luh, Luh Sari pianak meme sang jegeg I Dewa. Melahang nyungklit lengahi bapa. Yen amonto dingeh ban meme satuan bapan ceninge busan. Nanging adane boko I Dewa melahang nerima tur nyungklit tekekang ban cening. Mangkin meme tumut inget ragan cening. Ane jani marasa meme mapianak tekenang I Dewa, bareng-bareng masih meme mapitutur kading cening. Antuk ne rumasa. Encen te makarana akita meme nutur tekenang Luh, Luh Sari, ben marasa adane boko meme jani cening. Sareng tuyuh ngemit cening. Bareng adane boko meme tuyuh ngempuang merteka meting-meting I Dewa uling cerik. Ngamarteka ban wimuda. Kewala buat katuyuhang memene ngempuang cening merteka pragat ben ane belog. Kalih meme nurut pegat mangastiti. Buine kene pakeneh jumah méméné cening Luh Sari Sang Jegég I Déwa. Sing jada keneh méméné bakal pegat ngastitiang I Déwa. Ngastitiang I Déwa. Krana inget mémé ngelah pianak tuah abesit, cening dogén anggon mémé pianak, to kekranan mémé setata ngastitiang cening. Apang cening panjang urip. Manut kading pangastitin méméné tekénang I Déwa, dumadak ja I Déwa, idupé ngalilir panjang umur ceningé anggon mémé pianak. Turin dados anak melah. Béné manut kadi keneh méméné, apang cening prasida dadi anak mautama, kéto nyet méméné mapianak tekén I Déwa. Déning cening anggén mémé talin kuring. Yén rasa ban mémé déwék ceningé Luh Sari, rumasat pragat pitungan méméné cening dogén anggon mémé penengtengan idup. Nika suka duka. Samekelon mémé ngayahin bapan ceningé mapikuren, ajak bareng-bareng mémé dini di lemah, negen jelé kelawan melah. Padi cening nemu sedih. Nanging yén lacuré mémé mapianak tekénang I Déwa, pét paradé lampah ceningé anggon mémé pianak nepukin sengkala, nepukin pakéweh. Mémé tumut nandang duka. Mawasana mémé bakal milu nandang sedih, ban rasané kaliwat sayang mapianak tekén I Déwa. Kadén orang urip cening nemu sukil. Nanging kéto nyén masih mémé mamunyi arepé tekénang I Déwa Luh Sari, pét paradé lampah ceningé dini di gumi sekala sing nepukin pakéweh. Yastu tuna dasang. Rasayang kéban mémé, Yadiastu kelacur daridra, numitis keliwat tiwas, buka manas mapelut jeg cunguh-cunguh dogang, mémé ajak I Déwa. Rasa lila manah bibi. Ulih lampah ceningé sing nepukin pakéweh, tuh makarana bisa keneh méméné liang. Nyalarané oleh I Déwa. Krana bekel méméné ané dadua, kagisi ajak bapan I Déwa jelé kelawan melahin tuh ulih dasar ceningé anggon mémé pianak. Sangkan jani yatna ngabot raga kania. Tuh kekranane mémé meled mapitutur matingetin I Déwa, apang I Déwa uli jani dadi anaké bajang, bisa mawas diri, tangar I Déwa ngaba kebajangan. Basa manis né itungin. Da pesan nyén I Déwa ampah ngaba daya Luh Sari, saluiring munyiané manis, melahang malu cening nyiksik, itung-itungin ento cening. Pada ada nyuakayang Pét ada nyén anaké bakal mamunyi ngidih ukudan I Déwa gumanti anggon cening somah, nah tuh harus I Déwa bisa nureksa. Oja pranagata nanggal. Sing benya dadi ngét gegéson I Déwa, mara ada nak nagihan, bek goban kantonga misi pipis, kaburu napsu menerima, sing dadi alon-alon, alon-alon Luh Sari. Ala ayu. Né pienexin. Yén kapasida ban adané boko cening, Luh Sari anggon mémé pianak bajang lamun jani tuh malu inget-ingetang, dabdabang, pikir kali pikir cening. Wong tan ical. Pang sing ulih dasar I Déwané ento mapineh ampah ngemasin prasida ical. Di adegan utuh cening. Sayang uli jani Luh, Luh Sari, jegég pianak mémé tuah I Déwa. Yén kapa sida ban I Déwa mapineh, pang sing ceblok di petongosé bajang cening, to ané mémé takutin, Luh, Luh Sari.